Attendez, je me détends un petit peu. Son le Renaud Savy e que sèm a La Grassa dins Aude e ieu son conselhièr en comunicacion e istorian. E ben, cal cercar dins le passat belèu de bona causa per l'avenidor. Un pauc des dos, mès puslèu un especialista de la cultura occitana, cresi, que mai tomatas aquela annada son pas sortidas encara. Aquò es complicat. Sai pas tròp encara, nos cal continuar a far de recèrcas sul catarisme per precisar çò qu'èra vertadièrament, mès segur que seguirèi lai recèrcas sul catarisme d'un uèlh, d'una aurelha avisada. Caldrà cambiar aquesta expression. Bon, cresi que son adulte ara, mas, ouais, m'agrada tanben cambiar, tot cambiar dins ma vida de còps. Cambiar de luòc, cambiar d'abituda, de costumas, e vaquí. Nos cal des dos, perque m'agrada d'èsser solet per trabalhar, per sonhar, mès tanben ai besonh dels autres dins ma vida e per trabalhar, per far de causas importantas, totjorn avèm besonh dels autres. E es per aquò que nos cal demorar ligats. Cresi que l'occitan es a l'encontre d'un fum de causas. Ieu me son interessat a l'istòria, a la lingüistica, a l'etnologia, e tot aquò gràcia, e es partit de l'occitan, e tanben m'a fèit conéisher la musica occitana, tota la creacion que se fa uèi. E vaquí, es tot un mond de l'occitan, es pas sonque una matièra a l'escòla, aquò es segur. E cric e crac, mon conte es acabat.